Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuzda bugün sizlere doğadaki şifalı bitkilerden biri olan sinirli ottan, sinirli otunun yararlarından, çayının faydalarından bahsedeceğiz. Videomuzu yaklaşık olarak 3 yıl kadar önce videolaştırarak, seslendirerek kanalımıza yükletmiştik. Ancak o günkü şartlardaki bilgisizlik ve yetersiz imkanlardan dolayı seslendirmesi kötü olduğu için izleyicilerimizden bu video ile ilgili tepkiler aldık. Ancak yeni bir döneme girerek video düzenleyici programımızda bu videoyu tekrar düzenleyerek, seslendirerek, uygun bir dille seslendirerek kanalımıza tekrardan yüklemekteyiz. Sinirli ot nerelerden bulunur diyecek olursak hemen yurdumuzun her yöresinde yetişebilmektedir. Genellikle herhangi bir toprak yapısı istememekle birlikte serin bölgelerde, çamurlu, ıslak, bataklıksı, nemli topraklarda, bahçelerin arasında, su geçen su kanallarının arasında, yani kısacası çamurlu, bataklımsı ve nemli topraklarda her yerde yetişebilmektedir. Dar yapraklı ve sinirli ot olmaktadır. Bir de geniş yapraklı sinirli ot olmaktadır. Bitki ismini yapraklarının arkası damar olduğu için bir insanın sinirli görüntüsüne benzer bir görüntüsü olduğu için ismini bu şekilde almaktadır. Ancak bitkinin böyle Latince de isimleri olabilmektedir. Harici ve dahili olarak da kullanılan sinirli ot yaprakları haşlanarak, yani kısık ateşte, yani yaprakları yumuşatacak şekilde haşlanarak çıban hapse tedavisinde yaraların enfeksiyon kapmaması için kullanılmaktadır. Lapası yapılarak da kullanılmaktadır. Sinirli otun bir tatlı kaşığı kıyılmış sinirli otu bir su bardağı suya koyarak, yani bir miktar kaynatarak, kısık ateşte kaynatarak, bunu limonla, tıpkı ıhlamur gibi limon sıkarak beraber tüketildiğinde gırtlak kanserinin yakalanma riskini azaltmaktadır ve gırtlak kanseri tedavisinde de bu metot kullanılmaktadır. Yine rahim kanserinde tedavisinde ve rahim kanserinden korunma için de ısırgan otuyla birlikte bu sinirli ot yaprakları haşlanarak elde edilen çayı rahim kanserinin tedavisinde de kullanılmaktadır. Bildiğimiz gibi kış aylarında soğuk iklim kuşaklarına sahip bölgelerde insanlar çok çabuk hastalanmaktadır. Yani sıcaklık değerleri düştüğü için üşümeye bağlı hastalanabilmekteyiz. Gram negatif ve gram pozitif bakteri ve virüsler genellikle insanlara bulaşarak, çeşitli yollarla bulaşarak, bu bakteri ve virüsler genellikle insanlara çeşitli soğuk algınlığı, gripal enfeksiyonlara bağlı olarak da grip, nezle, bronşit veyahut da bu zatürre, pnömoni gibi çeşitli hastalıklara yol açabilmektedir. Bilim adamları antibiyotikler üzerinde her yıl yeni çalışmalar yaparak gram negatif ve gram pozitif bakteri ve virüslerin antibiyotiklere karşı yeni kazandığı bağışıklık sistemlerini keşfederek sürekli bu antibiyotikler üzerinde yeni eklemeler, yeni ekstralar, etken maddeler katmaktadır. Yani her yıl bu gram negatif ve pozitif bakteri ve virüsler üzerinde çalışmalar yapılarak özellikle amoklavin ve Clomax gibi büyük antibiyotikler bu bakteri ve virüsler üzerinde etkili olduğu belirtilmektedir. Ancak doğadan gelen bu mucize, Yüce Allah'ın ilahi hikmetiyle var olan, yaratılan sinirli ot bitkisi her daim üzerinde hiçbir çalışma yapılmadan, araştırma yapılmadan doğadan, topraktan aldığı etken maddelerle her daim sabit olarak gram negatif ve pozitif bakteri ve virüsler her ne kadar yeni bağışıklıklar kazansa da bu sinirli ota hiçbir zaman tahammül edememektedir. Yani grip, nezle, soğuk algınlığı vesaire vakalarda yardımcı bir yani grip ilacıyla bu tür hastalıklar, kış hastalıkları kolaylıkla atlatabilmektedir. Sinirli ot
çiğ olarak, yaprağı hap olarak çiğnenip yutulduğunda bağırsak kurtlarını, parazitlerini, şeritenya vesaire asalakları düşürmektedir. Mide ağrılarına da faydalı olabilmektedir. Ancak bağırsakları da yumuşatabilmektedir. Kabızlığı da giderebilmektedir ve bağırsakları yumuşattığı için kabızlık tedavisinde de kullanılmaktadır. Tek başına etkili olmayasa da kekik, nane vesaire gibi, ada çayı gibi çaylarla birlikte karıştırarak da içilmektedir. Sinirli ot, çıban apse tedavisinde, soğuk algınlığı, gripal enfeksiyonlar tedavisinde, yara ve apselerin tedavisinde, el ve ayak mantarları, dolama, kabarcık, sulu egzama ve egzama gibi çeşitli cilt hastalıklarında kullanılmaktadır. Kanser hastalıklarında da faydalı olduğu belirtilen sinirli ot, ayrıca tümör gelişimini engellemektedir. Kalp ve damar hastalıklarında kötü kolesterole karşı da kan yağlanmaya bağlı olarak gelişebilecek kötü kolesterolü de engelleyen, kanı temizleyen sinirli ot, böylelikle kalp ve damar hastalıklarından korumaktadır. Yani damar tıkanıklığına çözüm olabilmektedir. Yüksek tansiyonu olan insanlar, yani bu hipertansiyon grubunda olan hastalar, sinirli otun çayını da kullanarak tansiyon düşürücü etkilerinden istifade edilmektedir. Sinirli ot çeşitli ağrı kesici ilaçlara alternatif olarak kullanılmaktadır. Ayrıca bu bitki yani vücut direncini arttırabilmektedir. Göğsü yumuşatarak terletici özelliğinden istifade edilmektedir. Eski çağlardan günümüze, yani bizden önceki nesiller bu sinirli otu yani zatürre hastalıklarında kullanmaktalarmış. Yani kononanı olarak geçen zatürre hastalıklarında bu sinirli ot kullanılmaktadır. Şahsen ben kendim denediğimde sinirli otun çayını demleyerek içtikten sonra yakalandığım grip ve nezle hastalıklarında iyi sonuçlar aldım ve ufak bir yani yardımcı grip ilacıyla birlikte kullandığımda, yani antibiyotik özelliği olmaması gerekiyor grip ilacının, yani kısa bir zaman diliminde, yarım saat gibi bir zaman diliminde bu sinirli ot çayıyla soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyonlarından %70'e yakın iyileşme gördüm. Yani büyük bir rahatlatma gördüm. Ve bitki muhteşem bir şekilde terletici özelliği olmaktadır. Ve böylelikle terlemeye bağlı olarak da vücuttaki zararlı toksin maddeleri de dışarı atabilmektedir. Yara otu, pişik otu vesaire gibi isimleri de olan sinirli ot, yani harici ve dahili olarak da kullanılmaktadır. Aybaşı, rekli, adet dönemlerinde, rahim hastalıklarında, miyon gelişmelerinde faydalı olan sinirli ot, idrar yolları enfeksiyonlarında da idrar yolları iltihaplanmalarına karşı da faydalı olmaktadır. Bir de şunu bahsetmek gerekirse sinirli otun daha birçok anlamda faydası, yararları olabilmektedir. Bunu taze yapraklarını kümes hayvanlarımıza, yani tavuk, kuş vesaire mahlukatlara yedirdiğimizde bu bitkinin yaprakları taze ve sulu olduğu için kümes hayvanları oldukça bu bitkiyi sevmektedir ve kümes hayvanlarında yakalandığı bu onların da bir can taşıdığı için bu soğuk algınlığına bağlı olarak bronşit hastalıkları geçirmektedir. Ve bu tür kanatlı hayvanlara, hasta olan hayvanlara da sinirli ot çayı faydalı olmaktadır. Hoşça kalın.